Naithothok hukumu. Tinini puila beremni panda chengsai rwjaknai. Phai pal khe chwng yapha khorop laino. Tripura hasteni borom gwnang montri Sri Shukla Charan Noatia. Notun Bazar Moyal. Biswadayal Noatia Para Chaudhary. Paikha. Abo bini onek obodan tongo. Aboni bagwi ang jora jorao bono belai kheno muitoma khlaio. Omo hai chini kaisa kaisa hodani thanibo chini contribution tongmani o chwng pongnani kok ya. Tei kaisa wngkha hwnkhe belai kheno ang hambai ma rwo chini social worker, tabukni chini Tripura hasteni social worker, chini borom gwnang Bipin Debbarma. Bonobo ang suddenly phungni jorao bono request khlaimani bisingo bini kwbangma program schedule ni bisingo phano bo response rwui phai sokpaimani bagwi bonobo ang belai kheno hambai yapharo. Tei chini Hojagri mwsamung tubujak tongo, abonobo chwng nailainai, nuknai, bono belai kheno hambai yapharo. Tei chini kwcham chairman chini Da Rajendra Reang, tei BAC chairman chini Mohan Bogadi block ni Basilo Noatia, tei organize khlainai rok Takla Thotte, abono naithok tei mwchang khlainani bagwi aswk khe norok kosto khlai laikha, norokno bo belai kheno hambai yapharo. Hambai yapharnai chini Rajya Sarkar ni wngwi. O festival no charwnani bagwi kwbangma line department ni jara daityo tongnai rok, bibhinno line department ni jara stall jara participant khlainai rok, bibhinno line department ni jara kormochari tongnai rok, borokno bo belai kheno hambai yapharo. Especially hambai ma rwo thangnai bosoro, thangnai bosoro chwng oro jagao program khailai thani bo chini nograi rok kok sanani swkangono ba nograi rok kok samani jorao prai 10 bar swk load shedding rikhna. 10 bar swk load shedding rikha, generator on khlaio, generator light chwngo yang sound pungya. Obo hai khlai kwbangma disturb wngkha, kintu taklaio wngkha khe chwng chini preparatory committee all line department ni officer rokno twi jokhon chwng meeting achugo, ophuruno chwng circular ma rikha, taklai jate power department rokbo jate load shedding rok ta khlai thung. Omono hwnwi taklaibo haino kaham khe load shedding khlaiyaui no kaham khe borok daityo twi samung tangwi tongmani bagwi bono belai kheno hambai. Tini norokni thani o aswk kok kolok saglak, chini kwbangma leader rokni bisingtwi kok saka. Tei kaisa khwnani bagwi announcement. Khwnani bagwi chini announcement wngkha hwnkhe chini kwcham Upo Mukhyamantri, chini kwcham Deputy Chief Minister Jishnu Karta khwnani chini o Lampra Wathor Terni program o bo phainai, tei chini Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri, haikhe ba Tribal Welfare Minister, Tribal Welfare Department ni Minister chini Da Bikash Debbarma, bo bo phainai. Aboni bagwi ang kobongnani muchungo khwna bo haino kaham khlaino chwng preparation nalaiwi chini nograi rok phainai, chwng borokno welcome khlai thani bo chwng teisa standard wng lai anw. Karon chini own community ni festival hwnkha hwnkhe chwng tei kisa tongthoknani tei kisa hom hom dom dom khlaiwi chwng teisa encourage wngna nango. Ang puila o mato phai hapaimani nukmani bo jotono haino, tamo hin bwkha srang ya hai. Bosoro waisa se chwng omo hai kuthum lainani jora mano. Bosoro waisa se chwng malai lainani jora mano. Bosoro waisa se chwng oro jagao phailainani jora mano. Chwng nijino belai proud ma khlaio angbo. Ang khoroksa Noatiani community ni wngwi ang khoroksa tini lukuni samung tangnani bo ang Noatia community ni belong khlai tongo hwnwi nai. Ang jora jora o kwbangma jagao thangwi ang proud khlai kokma sao. Chini own traditional ni kaisa festival, abono chwng celebration khlainani thangtani o sudu dui tin jon, panch jon, 10 jon borokni simi daityo deba. Oro jagao chini Noatia community ni kwbangma jagao moyal tongo. Moyal ni borok to phaio. Chwng jara locality tongnai rok bo chwng tei kisa srangwi borokno welcome khlainani nango. Chwng tei kisa srangwi borokno chwng lamsoknani nango. Aboni bagwi ang norokni thani o kobongnai. Hodani samung tangnani thangtani o, hodano teibo kuchugo tlangnani thangtani o, hodano teibo bwskango agogwi tlangnani thangtani o, chwng chini bisingo naislemungno chwng ma khibinai. Chini bisingo jodio bo chwng naislemung tongo hwnkha hwnkhe, chwng kuchugo kaui manya. Politically bo chwng divided wnglainai, dhormo o bo chwng divided wnglainai, chini tama hin bongsoni bisingo bo divided wnglainai, hingkha hingkhe chwng bophro thansa wngsinai, bophro chwng kuchugo kanai, bophro chwng majority phunugwi manai ba. Aboni bagwi ang norokni thani o koboknani muchungo, obo hai bwskango chwng teibo khatong khajani bisingtwi, jehetu rajyo sarkar chwngno aswk khe chubaui tongo. Chwng physically obono chwng sajoknani, physically chwng obono naithok khlainani, obo chini responsibility. Prai 173 bosor hoda achaimani, taklai se matra 8 bosor kakhu. Aswk bisi kolokma chwng boro jagao tongwi khe, aswk bisi kolokma chwng tamoni bagwi khlai malailiya. Obono chwng realize khlai kha hwnkha hwnkhe tabuk chini great opportunity. Tabuk chini belai kheno jora kaham. Belai kheno tabuk chini permanent platform mankha, National Highway. O National Highway gana o omo hai Agartala ni hoite Sabrum porjonto thangtani o budoi joto community ni bisingo omo hai kaisa great facility manani, National Highway ni logi o kaisa hoda ni platform manani budoi Noatia hoda kaisa tongo na, tei koyekta hoda budoi tongo chini, tamo hin Wangala Garo community ni bisingo bo National Highway khopjago. Obo kaisa proper area. Oro jagao chini current ni problem kwrwi, lama ni problem kwrwi, twi ni problem kwrwi, communication ni problem kwrwi, chini bazar ni bagwi problem kwrwi. Oro jagao everything chwng available, oro jagao tabuk aswk khe naithotok. Obono chwng aswk kaham platform manthani o chwng tamni bagwi encourage wngya tongnai ba? Chwng tamni bagwi chini own festival no chwng twi tamni chwng tongthokmung ba podre por chini bwkha bisingo chwng encourage phunukmaya tongnai ba? Aboni bagwi ang norokni thani o koboknani muchungo bwskango jora teibo in future, hai khe bo next year ni simi chwng tei kisa naithotok khlai chwng khlai laino. Ang thangnai bosoro kok kwcharmani tongo. Thangnai bosoro ang oro jaga phaiwi norokni thani o kok kwcharwi kwlangmani tongo. Jodi jora hamkha hwnkha hwnkhe, jodi jora khapikha hwnkhe taklai bosoro chwng teisa standard khlai khlai laino. Taklai chwng je manma jora tei chwng aswk jora agokha, next year o chwng teibo omoni se teisa standard khlai lainani bagwi chwng jotoni cooperation nangnai. Kintu naislemung twiwi, political ni ideology twiwi, dhormo ni ideology twiwi, bosongni ideology twiwi chwng jodi samung tanglaikha hwnkha hwnkhe chwng agoklai malaiya khanai. Naislemung obono chwng uklogo ma tonnai, hamjakmani bisingtwi se, hamjakmani bisingtwi se chwng bwskango ma agoknai. Omo haino chini society ni kaisa rules. Ang noni thani omono kwcharnai, tabuk jehetu chini o first financial year besi kwrwi kha tei 2 mas, taklaini ortho bosor, tabuk to tei action plan no phano chwng tabuk tei possible liya. Bwskango chini, bwskangni ortho bosor jokhon hap painai, chini oro local MLA tongo, local MLA twiwi salsa se chwng oro jagao hodani committee tongnairok bai chwng achugwi kaisa properly kaisa sal jora nawi chwng kaisa properly bwskangni financial session phainani swkangono January ni, are, February ni paithak phano wngthung, hai khe ba March ni puila phano wngthung, ang kobongnani muchungo o hoda surrounding area no twiwi chwng bwskango buma hai development chwng swkang khlainani nang. Boba chini first priority nangkugwi tong. Abono twiwi chwng achuk laiwi, obono dakti dakti bwskangni bosoro chwng khlai lainani bagwi on behalf of chini state government ni wngwi, on behalf of myself, ani bektini wngwi ang norokno anytime norok ano je kunu somoyo, je kunu sahajyoni bagwi, o hodani bagwi sahajyo santanibo Shukla Charan Noatia minister wngnani swkango bo tongo. Lai thangjak 5 bosorni jorao bo ang muitu mano chini twisa minister former chini borok mano Sir Mebar Kumar Jamatia no twi phaipra ang muitu tongo. Aphuru bo ang kwbangma kok samani tongo, saimya baksa pogwi de thangkha. Ang minister wngnani swkango bo hodani thani bo, hodani samung tang thani bo ang joto mansak loge o tongo. Tang minister wngbaimani loge bo haino ang norokni loge bo hamesa tongo. Politically norok ano nare nai naiya, abo ani issue ya, tamo khe ani joto mansak jora twi le ang ani own community ni bagwi joto mansak jora twi rajyo sorkar ni hoite chubachu khlainani tongkha hwnkhe a jagao ang bwskango bachaui phano ang samung tangnani bagwi jephru phano ang tiyar tongo. Ang nokni thani omono kok kwlangwi, kok kwcharwi kwlango tei aswk kok kolok sanani thangla. jehetu chini kwbangma leader rok kok saka, tei kaisa ang norokni thani obo every year ang obono norokno remind ma khlaio, chini hoda terni program ni bising twiwi chini bisingo education no chwng mas important ma rinai. Education chwng important riya hwnkhe chwng kuchugo kaui maya. Education abo society ni backbone, education abo chini own community ni backbone, education abo chini state ni backbone, abo chini nation ni backbone. Aboni bagwi education tabuk emon jagao sogwi kha, jotono competition. A competition o ang bo participant khlai, ang bo selected wngna nangnai. O competition ni jorao ang bo bachaui participant wngwi ang bo selected wngna nangnai. Obo hai mentality chini bisingo chwng ma achai rwnai. Otherwise in future o tabuk koyekjon officer tongma bai hodano aswk jora twi phaikha. Agami dino borokno teibo kuchugo twlangwi thangtanibo chini officer roknibo onek obodan tongo, officer rokni bagwibo onek bwskango samung nangnai. Aboni bagwi bwskango agogwi norok jotono chwrai khonai rokno kaham khe phwrwnglaidi. Tei kaisa norokni thani kwchanani muchungo. Chini bisingo kisuta tongo, sikla rokni bisingo nesa nanai tongo, drugs nanai tongo. A drugs nanai, nesa nanai rokni bisingo chwng abono bondo khlainani thangtanibo Rajya Sarkarni chini honorable, tabukni chini bortomani present Honorable Chief Minister, bo hamesa state ni thani o appeal khlaio je drugs abono chwng je kono babe hok bo avoid ma khlainai, drugs no chwng stop ma khlainai, drugs no chwng bondo ma khlainai, state no chwng nesa mukto ni yakni ma phiyoknai. A khlainani thangtanibo every citizen ba every society ba every society ni head jara tongnai rok, somajpoti tongnai rok, somaj ni leader tongnai rok, borok bo bwskango agogwi ma bachanai, chwng chini elaka biktik chwng abono ma kasonai. Ani nokni chwrai phano wng tongthung, ani nokni takhuk phano wng tongthung, ani jaiti phano wng tongthung, ani nokni, twmai hin, nokni borok phano wng tongthung. Abo jodi naui tongo hwnkha khe ang bo abono protest ma khlainai, proyojono chini local administrative arokkha doptor police tongo, borokno chwng proyojono inform ma khlainai. Haiya khe ani bwsa tini use khai tongkha, nini bwsa agami dino ani bwsani bisingtwi khe nini bwsabo teisa solonai. Nini bwsani bisingtwi tei khoroksani bwsani thani bo abo convert wngwi thangnai. Aboni bagwi sanani thangkha khe belai, twmai hin lasima swngsa Rajya Sarkarni jeta totho onujayi report o tabuk Tripura o basically chini youth rokni bisingo HIV ni songkha belai bari tongkha. Abo HIV abo jodi chwng abono bondo khlai maya hwnkha khe borokni bobishyot nosto wngnai. Khoroksa khoroksa chwraini buma buphani asamung onek tongo. Je ani bwsa tor khai, lok khai, sikito wng khai, onek kisu khlai manai, onek kisu chwng bura buri boyos wng kha khe ani bwsarok joggo wngwi bacha kha khe, sorkari chakri man khai, officer wng khai, ba je kono ekta samungo joggo wng kha khe, chwng relax manai boyos wngmani jorao. Omo hai buma bupha asamung kwbangma tongo. Aboni bagwi bwsa bwtwi rokno bo chwng jora jorao nojor ma narwknai. Aswk jora tini norokni thani o tini 2 din ni bagwi taklai bisini Noatia hodani ter abo jotono khatong khajani bisingtwi norok palai laidi. Tei kaisa norokni committee ni thani o ani humble request tongnai. Hachal hachalni borok phainai. Oro hopung program khlai lai thani bo kwbangma phataro, twmai hin drugs nawi nesa nawi phano oro program o phainai, enjoy khlai phainai. Abono jate chwng control khlaiwi jate bulai toklai, melani environment jate hamya, twmai hin hamya environment jate create wngya twi buini thani o jate kok hamya sogya twi je a jaga o festival khlai lai thani o bulai kha, toklai kha, thwi kha, omo hai jate message phaiya twi chini committee tongnai rokni thani o ang koboknai, committee jara tongnai rok. Committee ni responsibility tamo? Chwng program no naithok rwnani, control tonnani. Ang committee tongnai si jodi ang o program no yakarwi kubun jaga thangkha, ang o program no yakarwi onno jaga habwi tongwi kha, hwnkha khe program bui phatarni phainai rok podre por khlaiwi, twmai hin sitra rwnani bagwi sujok mano. Chini arokha doptor tongo, borokno sadi, nangkhe ano sahordi, chwng SP bai kok salaiwi, proyojono nangkhe teisa escort bare rwnani bagwi, security bare rwnani bagwi chwng sahorwi rohornai. Omo swk jora twino ang noni thani o kok kwcharwi, o taklaini bisi Lampra Wathor ter chini Noatia hodani, kaham kwrwng khaino chwng celebration khlailai manthung, tei hachal hachalni phainai rokno bo haino kwchangmani jorao ang norokno jotonono tei waisa ani sak phangni wngwi tei ani nukhungni wngwi tei rajya sorkarni wngwi norokno paiphlaiya hambai yapharwi ani kokno ang oro mwthakha, jotono hambai. यहाँ समाज का विभिन्न जगह से जितना लोग आया है त्रिपुरा से, हर कोने से, हर क्षेत्र से, एक अपना समाज की प्रोग्राम में पहले हम लोगों को समझना होगा कि समाज का एक सिस्टम होता है, समाज एक सिस्टम से चलता है। वहाँ ना कोई पॉलिटिकल, ना कोई बाहर से कोई दबाव, समाज अपने हिसाब से चलता है। चौधरी जो होता है गांव में, हर जाति का एक चौधरी होता है, समाज भी उसी दिशा में चलता है। अपना जाति के लिए या समाज को डेवलपमेंट करने के लिए हमारा कृष्टि कल्चर, संस्कृति, ये सब पहले हम लोगों को समझना होगा। एक जाति का उन्नति, डेवलपमेंट तभी होता है जब वो अपना कृष्टि कल्चर, संस्कृति पकड़ के रखता है। विशेष रूप से यहाँ जितना भी युवा लोग आया है, मैं उन सभी से एक आग्रह करना चाहता हूँ या आप लोगों के माध्यम से मैसेज देना चाहता हूँ, हमारा समाज में जितना भी नियम कानून होता है, वो पहले हम लोगों को समझना होगा। आप चाहे जिस क्षेत्र में भी नौकरी करें, काम करें, पढ़ाई करें, लिखाई करें, लेकिन अपना समाज का नीति नियम हम सबको जानना है। नुआतिया होदा की ओर से भी बहुत सारे नीति नियम होगा, तो इन सबको हम लोगों को जानना है, क्योंकि समाज की उन्नति तभी होगा जब हम हमारा जाति का पूरा विषय नीति नियम जानेगा। तो त्रिपुरा में हम जितना भी हमारा जनजाति समाज है, हमारा देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमेशा भाषण भी दो या समाजपति के साथ जब भी बैठक करता है, तब एक ही बात बोलता है, एक ही मैसेज देता है। पूरा भारत में जहां पर भी हमारा जनजाति समाज होगा, चाहे वो झारखंड हो, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे वो त्रिपुरा हो, त्रिपुरा के हर कोने कोने से जहां पर भी हमारा जनजाति समाज है, सबको डेवलपमेंट करना है, सभी समाज को आगे लाना है, अपनी नीति परंपरा को बनाए रखना है। वो कौन जिम्मेदारी लेगा? हमारा यूथ, अभी का जो जनरेशन का युवा है, ये सबको लेना होगा। हमारा लॉ सेक्रेटरी साहब बोल के गया है कि पढ़ाई लिखाई करने से सिर्फ नहीं होगा, अपना नीति नियम भी जानना होगा। विशेष रूप से जितना युवा लोग है, कोई त्रिपुरा से बाहर, कोई अगरतला में जाके पढ़ाई कर रहा है, इन सभी को एक मैसेज देना चाहता हूं मैं। पढ़ाई लिखाई के साथ साथ अपना नीति समाज का जो भी नियम है, उन सबको हम लोगों को जानना है और दायित्व लेना है, समाज को कैसे आगे बढ़ाना है, समाज के हर व्यक्ति को सम्मान देना है। मैं सभी चौधरियों को मेरे यहाँ से नमन करता हूँ, इसलिए वो लोग समाज के हर क्षेत्र में अपना जाति को बचाए रखने के लिए काम करते हैं वो। और वो तभी संभव होगा जब युवा लोग आगे बढ़ेगा। युवा लोग पढ़ाई के साथ साथ हमारा जाति का अस्तित्व, हमारा नीति नियम, इन सब को एक अलग जगह में रखना होगा। Rwya. Oro joto jatini, joto dhormoni, joto bornoni borok oro sahajyo khlai nangnai. Noatia community Tripura rajyo songkha bo chwng onek kom. O kom bisingono bishesh khlai shikha bo chwng kisa ukhuljak, takbo ukhulwi tongo. Hingke bono agwi twlangna hinklai chini bishesh khlaiwi ma boin rok protekta poribar ni ekta socheton wngnai nangnai, poribar ni borok socheton wngnai nangnai, kaisa bai kaisa malaiwi kok sana nangnai. Chini central government, kendro sorkar, rajyo sorkar ni bibhinno doptor ni jonokolyanmulok kam, tamo tamo tong scheme, abo twi rokno salainai, sinai, bono sujog grohon khlainai, khlaiwi jate ma bon rok bibhinno orthonitik karjokromo borok jukto khlaiwi nijono income generate khlainai, o rang bai chwrai rokno porasona khlai rwnai, Bini bagwi prothomoto uddog nana nangnai ma boi, nokni bwrwi bwsarok. Hingke bono support khainai chwla bwsarok to income khai tongo. Hingke o chwla bwsarok bo borokno support ma khlainai, jate bwsa bwtwi rok agoknani bagwi. Bibhinno pondit rok sai thango je ekta jati gosti bono jodi agokna hinglai, ekmatro shikkha, oro jati, dhormo, borno nirbisheshe shikkhano twi agoknani nangnai. Jodi shikkha kwrwi hinglai, o jatini bwskango agoknani kono sujug kwrwi. O kokno muitu nana nangnai. Ang besi kok kolok saya, chini oro VIP person rok tongo, borok kok kaham kaham sanai, chwngno kok khna rwnai, borokni kokno chwng kaham khlai khnanai, ebong poroborti somoy chwng bahai khe bwskango agogwi thangnai, chwng bongni kokno khnagwi chwng agogwi thangnai. Amar je boktobbo. Klani bichar wngnai ba sikhao mai menai, je borok samung haya tongkhe, Chaudhary jodi abo bini favor wngkhe, rang puisa sari hai khe, abo bo je borok onnai khenai, bong onnai khenai, bini, mane, bono pairi hoyo, je borok onnai kheya, bono khe bo cheri. Chwng abo dima rok phano ha, je abo dima rok pho jate tongthok bobishoto. Tini chwng aini Bru somaj ni jara somajpoti rok jara tong tongnai rok ni kok tini sa sanai, je brang je somaj kamo kaham kok brang. Kintu somaj tongthai jaga o brang ni kisu onai onai kisu bada tong jeta brang khemaya. Abo dima rok brang kheyo. Ang samaya ro hoda nini bo, tini je, tini bo Nuatia hoda o borda. Jemon merit certificate rok. Abo to government, state government se rinai, abo to kuno somoi hoda rok ni power kwrwi amma. Tini o death certificate, abo pho hoda rok ni power kwrwi, abo pho SDM, DM se rio. Khe chwng abo dima rok chwng nugo tini o. Tei abo dima rok jate tongthok, tini o state committee ni, assembly state committee ni chairman je tribal welfare ni, ang no chairman, ang just keha meeting chwng se khemaio je chini je hoda customary law twiye. Chwng second day ma chwnai to chini sudu Jamatia hoda kya chwng customary law mai kho chini Riang, Nuatia, nini boni khe Chakma, onek je tin char pasta tongo to brang biskang bai mani chwng already chini thio lekha sok phaya. Chwng nainai abo je committee, chini je customary law no chwng jaidi bill pass khe ma hing. Bo koyekta kau sano tini je jera oro mela phainai rok joto kaham kheno mela nai. Tre keha kau ang sa pairinai. Jokhon je kono jaga jodi mela ba festival o ang khe chwng jera leader hi tongnai rok wngkha o khep khebo tma khe hola wng aidi mela wngo, horo nulai chalai o, bike chalao thango, accident wngo, hor 12ta, 1ta, 2ta rok phone sok phaio, "Sir, thwi nango, sir, arong tongha." Jate bodi rok pho tongtho, jera jera volunteer rok tongnai rok, jate nang bo pho kaham khe naidi. So keha ang udaharon sanai je, udaharon ya bo, sob somoi chwng nugo je nini Morasing parani je Morasing je nini je mela, aro jera volunteer khub strict chwng nukha, jera aro no thanai hurchao khe thanai brang no dorkar khe rom ye kha, holang aidi brang no achuri tei aidi brang no phio. Jate nang khe chwng abo de manglainai, ma khe chwng jate bo mela nosto wngya de, bodnam wngya de, sanwi ni mela se sani mela ya. Amo jera mela nai phainai rok phano rok entertainment khe di, nailai di, msa mcha wnglainai man festival o mangnai. Kintu mela, prithibi o kuno jaga mela wngya, mela sudu chini Bharat, Nepal, Bangladesh bo se chwng mela rok. Mo khe chwng mela, Bharat o mela wngmo nini America, London o le borok mela tma pho siya. America ni borok se tole India o phaio mela naini hi. Mo khe chwng ro mela, ma mela ma khe chwng discotheque thang pho samaya, je kuno Bombay nini five star o thang pho chwng, thangya pho chwng entertainment khe maya chini bole mela bono. Ro jaga o chwng pak mai tho, balloon hoite, khawni ma hoite, manwi clip hoite chwng dunia chwng ro pak maio mela o. Tini America, London boja phone ro brang boja tole chwngno snu tum songha. Je India mela hinkhe brang phaio, tini kite festival tini chwng gunti hui sao mela o, nini Gujarat ro, Ahmedabad ro, boni khe India o onek mela tong khe foreigner rok phaio. Brang khe bodi ma nukya, chwng khe America ro thangmaya, bai five star ro thangya, chwng club ro thang samaya, chwng abo mela thangya, abo se pharak. Abo mui chwng bo je mela no chwng twisa ma twinai, miye tini o je chwng Mann Ki Baat o keha khna je mela ni twi, jera mela o berai berai ye phanai rok no phisi tole, chini Narendra Modi prize riphim songha, jera balloon twi phanai rok. Khe abo dima rokno pho chwng encourage mai khenai, bo koyekta kau sano tini no je mela tubuthanai sanwi ni mela kaham wngthok, chini ro tini bo mela ni jera committee tongnai rok, ba chini ro ni je hoda, Nuatia hoda, ni Nuatia ni hoda ayu lothok, jotono khulumkha.